Ma comme, chista 'a coppa a 150 euro, mo m'ha dato sulo 100 euro. Bah. Salve, un caffè ammacchiato per favore. Eh, ok, ammacchiato. Oh, zitto. Ma che oh, che è successo? Oh, tu mi hai detto ammacchiato. Ma che capito, ammacchiato con latte io. Ma come la coppa a 150 euro? Mo 100 euro e poi 70 euro. Ma ci tutto poco cazzo, mo ci dico a mamma. Allora, sentite, vuoi sapere una cosa? Mio figlio è venuto a fatica a capo 150 euro a settimana e la settimana ci ha dato 70 euro e la settimana ci ha dato 60. Ma E che si fa? problema, questi non sono problemi. Oh, no, chiamo direttore, Signora, chiamato queste non sono cose scassata! che mi Capitano, riguardano. Signora, scassata! queste non sono cose che mi riguardano. Ora chiamo la sicurezza. Chiamo la sicurezza. Guarda me, guarda me, malato! State fermo, che oggi c'è neanche la capassona. Guarda che malato! Pure merda. Allora, mio figlio è venuto a fatica qua e la vado solo 70 e la vado solo 50 e la vado solo 40 e come in barra Signora, ma questi non sono Ma problemi senti, nostri. ma senti un Direttore, po', mo, ma senti un chiamo po'. il direttore. Ma senti un po'. Siete, tu fammi un caffè. Oh, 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 ma che è su butta la catena? Oh, oh. E tu spazio mi stai a fare? Caro, io sono so qua, tu che stai a fare? Allora, calmate, se mi ci spiegate, io vi spiego tutte cose. O frate vostro, viene tutti i giorni qua, e ne gioca in macchinetta. E una volta, e due, e tre, e quattro, poi fornisce i soldi e dice vicino a me, vuoi dare qualcosa di soldi che passa mano in giruzzo. E piglia e c'è due. Cazzo, capito? Ma ti schiattata!